Pamiarsa, ring tengahing kaunyané widang ekonomi sakadi mangkin, sektor perbankan taler ngicénin motivasi majeng angganing UMKM mangda sida matangi ring tengahing pandemi COVID-19. Nglaksanayang pelatihan sida nyokong para angganing UMKM saha nincapang nilai produksi lokal kadadosang produk nasional ngantos internasional. Pandemi COVID-19 janten sampun ngaonang kahanan perekonomian sané sampun ngwangun tur kapidabdabin daweg panyatusan warsané lintang. Pandemi taler ngwah pakawinan krama tur nangiang ekosistem perekonomian sané anyar. Bankir sané sapisanan pinaka pangurati ekonomi Madé Arya Amitabha maosang, ring tengahing pandemi puniki akéh medalang bisnis anyar sané ngawit saking industri rumah tangga. Panaut produk sané anyar nénten sida lempas saking kemasan menarik, tur anutin ring panglimbak jaman wiadin generasi milenial. Punika mawinan Indonesia sané pinaka negara hukum majeng para angganing UMKM taler muatang antuk ngawikanang indik ijin edar. Malarapan pamargin seminar utawi pelatihan, paiketanipun setata mautsaha ngwantu para angganing UMKM antuk makarya kemasan ngantos legalitas produk UMKM sajeroning nyangkepin samian prasarat ijin edar. Kahanan puniki nénten wantah ngwantu angganing UMKM ring Gianyar nanging taler krama sajebag Bali. Panincapan daya saing produk puniki kakantenang nabdabin akéhnyané pangrauh wisatawan sasampun pandemi matilar ring galah pungkuran. Sajeroning nampenin persaingan produk saking dura Bali, wantah sida kamargiang antuk nincapang kualitas produk lokal mangda prasida nglimbak becik. Wirnaya Bisnis Bali nguningayang.